Rydym yn mynd I ddangos I chi sut mae trefnu patrymau a llwybrau. Yr unig bethau sydd angen arnoch chi yw cylchynau, conau neu smotiau, neu fel arall gallwch defnyddio pilos, sialc neu linynau sych llestri I wneud y gweithgarwch hwn gartref. Trefnwch gwrs rwysrau a gosodwch cylchynau, conau a smotiau I greu llwybr. Nod y gêm yw mynd drwy'r gwrs rhwystrau, defnyddiwch symudiadau gwahanol megis rhedeg, hopio, neidio neu ochrgamu. I wneud yn fwy o her, gallwch symud y cylchynau, conau neu smotiau'r bellach I ffwrdd neu gallwch newid cyfeiriad. I gael rhagor o syniadau, ewch I tudalen Facebook, Twitter neu wefan.